الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Вале. Фу да, кӀай яраш? А? Магазин дар кӀайгаш хӀама жери юц хьалха. Ца хӀама жиш. Алло? Фу из? Жгучка шийла хьабиш уж бицун. Ай. Ай? Хол вай хӀанз, Мухьаммад? Цугар йоккха яраш. Яри? Яри. Укх коридор жи укх чу? Укх чу ялх, яц, йиъ комнати. Яри первый ши. КӀоаргий? Яри, нормально, метров 40-50 тысяч тогда шокло, баргу. А, яри, кӀоаргий яц, ушёл я. Я, я, держу. Ужо держи, так кӀоаргий. Первый ждаги, уж йоккха. Ашка царь берт. Алла, я, я. Сахар мил. 13, да? 13. Нормально. Кислород дуй. Ераш кӀоаргий мо? Ераш кӀоаргий. Последний у нас. По конце йоккха. Чай хьазор. Уже жагер. Пошёл, чай. Водра Марса ма водра. Моргать датчик. И? А вот фонарикс. 14, да? Что-то 1,4. Я, 0,14. А я же шёл, я же занги. ЦӀа ма детталахь. Детталахь. ТӀаккха. Туда и дал пошёл. Да, около тысячи. Я же, я же, я же, хӀама, да, слушай. Народу же, свой же. Последний комнату, чтобы я не говорил. Всё, кхыяц. ХӀама. Кхыяц. СагӀар мел. ЦӀа бурдала. سبحان الله. ХӀама кхержа яц аз да, обвал хӀама я.